אני הגבר, ראה עוני בשבט עברתו. I am the man that hath seen affliction by the rod of his wrath. אותי נהג ויולך חושך ולא אור. He hath led me and caused me to walk in darkness and not in light. אך בי ישוב יהפוך ידו כל היום. Surely against me he turneth his hand again and again all the day. בילה בשרי ועורי, שיבר עצמותי. My flesh and my skin hath he worn out, he hath broken my bones. בנה עלי ויקף ראש ותלאה. He hath builded against me, and compassed me with gall and travail. במחשכים הושיבני כמתי עולם. He hath made me to dwell in dark places, as those that have been long dead. גדר בעדי ולא אצא, הכביד נחושתי. He hath hedged me about, that I cannot go forth. He hath made my chain heavy. גם כי אזעק ואשבע, סתם תפילתי. Yea, when I cry and call for help, he shutteth out my prayer. גדר דרכי בגזית, נתיבותי איבה. He hath enclosed my ways with hewn stone. He hath made my paths crooked. דוב עורב הוא לי אריה במסתרים. He is unto me as a bear lying in wait, as a lion in secret places. דרכי סורר ויפשכני, שמני שומם. He hath turned aside my ways, and pulled me in pieces. He hath made me desolate. דרך קשתו, ויציבני כמטרה לחץ. He hath bent his bow, and set me as a mark for the arrow. הביא בכליותי בני אשפתו. He hath caused the arrows of his quiver to enter into my reins. הייתי שחוק לכל עמי, נגינתם כל היום. I am become a derision to all my people, and their song all the day. הסביעני במרורים, הרבני לענה. He hath filled me with bitterness. He hath sated me with wormwood. ויגרס בחצץ שיני, הכפישני באפר. He hath also broken my teeth with gravel stones. He hath made me to wallow in ashes. ותזנח משלום נפשי, נשיתי טובה. And my soul is removed far off from peace. I forgot prosperity. ואומר, אבד נצחי, ותאכלתי מאדוני. And I said, my strength is perished, and mine expectation from the Lord. זכר עניי ומרודי, לענה וראש. Remember mine affliction and mine anguish, the wormwood and the gall. זכור תזכור, ותשוח עלי נפשי. My soul hath them still in remembrance, and is bowed down within me. זאת אשיב אל ליבי, על כן אוכיל. This I recall to my mind, therefore have I hope. חסדי אדוני כי לא תמנו, כי לא קלו רחמיו. Surely the Lord's mercies are not consumed. Surely his compassions fail not. חדשים לבקרים, רבה אמונתך. They are new every morning. Great is thy faithfulness. חלקי אדוני, אמרה נפשי, על כן אוכיל לו.
The Lord is my portion, saith my soul. Therefore will I hope in him. טוב אדוני לקובב לנפש תדרשנו. The Lord is good unto them that wait for him, to the soul that seeketh him. טוב ויחיל ודומם לתשועת אדוני. It is good that a man should quietly wait for the salvation of the Lord. טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו. It is good for a man that he bear the yoke in his youth. ישב בדד וידום כי נטל עליו. Let him sit alone and keep silence, because he hath laid it upon him. ייתן בעפר פיהו, אולי יש תקווה. Let him put his mouth in the dust, if so be there may be hope. ייתן למכהו לחי, יסבע בחרפה. Let him give his cheek to him that smiteth him. Let him be filled full with reproach. כי לא יזנח לעולם, אדוני. For the Lord will not cast off forever. כי אם הוגה וריחם כרוב חסדיו. For though he cause grief, yet will he have compassion, according to the multitude of his mercies. כי לא עינה מליבו, ויגה בני איש. For he doth not afflict willingly, nor grieve the children of men. לדכא תחת רגליו כל אסירי ארץ. To crush under foot all the prisoners of the earth. להטות משפט גבר נגד פני עליון. To turn aside the right of a man before the face of the Most High. לעוות אדם בריבו, אדוני לא ראה. To subvert a man in his cause, the Lord approveth not. מי זה אמר ותהי, אדוני לא ציווה? Who is he that saith, and it cometh to pass, when the Lord commandeth it not? מפי עליון, לא תצא הרעות והטוב. Out of the mouth of the Most High proceedeth not evil and good. מה יתאונן אדם חי גבר על חטאו? Wherefore doth a living man complain, a strong man, because of his sins? נחפשה דרכנו ונחקורה, ונשובה עד אדוני. Let us search and try our ways, and return to the Lord. נישא לבבנו אל כפיים, אל בשמיים. Let us lift up our heart with our hands unto God in the heavens. אנחנו פשענו ומרינו, אתה לא סלחת. We have transgressed and have rebelled. Thou hast not pardoned. סקות באף ותרדפנו, הרגת, לא חמלת. Thou hast covered with anger and pursued us. Thou hast slain unsparingly. סקותה בענן לך מעבור תפילה. Thou hast covered thyself with a cloud, so that no prayer can pass through. שחי ומאוס תשימנו בקרב העמים. Thou hast made us as the offscouring and refuse in the midst of the peoples. פצו עלינו פיהם כל אויבינו. All our enemies have opened their mouth wide against us. פחד ופחת היה לנו השת והשבר. Terror and the pit are come upon us, desolation and destruction. פלגי מים תרד עיני על שבר בת עמי. Mine eye runneth with rivers of water for the breach of the daughter of my people. איני נגרע ולא תדמה מעין הפוגות.
Mine eye is poured out, and ceaseth not, without any intermission. עד ישקיף ויראה אדוני משמיים. Till the Lord look forth, and behold from heaven. עיני עוללה לנפשי, מכל בנות עירי. Mine eye affected my soul, because of all the daughters of my city. צד צדוני כציפור אויבי, חינם. They have chased me sore like a bird, that are mine enemies without cause. צמתו בבור חיי, וידו אבן בי. They have cut off my life in the dungeon, and have cast stones upon me. צפו מים על ראשי, אמרתי, נגזרתי. Waters flowed over my head. I said, I am cut off. קראתי שמך, אדוני, מבור תחתיות. I called upon thy name, O Lord, out of the lowest dungeon. קולי שמעת, אל תעלם אוזנך לרווחתי, לשבעתי. Thou heardest my voice. Hide not thine ear at my sighing, at my cry. קרבת ביום אקראך. אמרת, אל תירא. Thou drewest near in the day that I called upon thee. Thou saidst, Fear not. רבת אדוני ריבי נפשי, גאלת חיי. O Lord, thou hast pleaded the causes of my soul. Thou hast redeemed my life. ראית אדוני עבדתי, שופטה משפטי. O Lord, thou hast seen my wrong. Judge thou my cause. ראית כל נקמתם, כל מחשבותם לי. Thou hast seen all their vengeance, and all their devices against me. שמעת חרפתם, אדוני, כל מחשבותם עלי. Thou hast heard their taunt, O Lord, and all their devices against me. שפתי קמי והגיונם, עלי כל היום. The lips of those that rose up against me, and their muttering against me all the day. שבתם וקימתם הביטה, אני מנגינתם. Behold thou their sitting down, and their rising up. I am their song. תשיב להם גמול אדוני כמעשה ידיהם. Thou wilt render unto them a recompense, O Lord, according to the work of their hands. תיתן להם מגינת לב, תעלתך להם. Thou wilt give them hardness of heart, thy curse unto them. תרדוף באף ותשמידם מתחת שמי אדוני. Thou wilt pursue them in anger, and destroy them from under the heavens of the Lord.